Ngako kokojo mongi na bukato ivere 40 kwa matenga ngejenji ya 10. Ya yo buno bochabu buramu. Motebi ngomongi na nyasago sene na ndo choine ke chinde to chitoko goli mambi. Ikomio ine eragenda igatebenga na nyoro mwana omuya onge mio ntigera 40. Ngakyo kora ngyo mongi no yako enda bo yakore. Onyo kare kominyoka botukara nyaro bakonge iragwe ke ombe ngakera tebe. Igago teba ngoyere arusi inje mora rusio. Inje moraire omwana nero kongebesa. Osebono. Ama sebono nansinya. Ingonye toko gore suti ya 10,000. Bamintu. Ama se ne momiatisa. Epigipigi yo mongi na nyaganya geso nabo. Ya moirera neji nyanya na echi akongire isato omitera imecharo sia charge barabarani. Omongi no ngusomo sori ogenda urara igo igungambu yarara na arara akoraro gotoseseni haleluya. Tigago somia abana nonya na baba amate umanye kwanza ko batebinga muri ko ngebesa yaya onye kware ko konya gugusaba egu eyine mesaada kware ko eyine jironi kwa kabaire. But if you have assisted konya no moyo muya oyoro muya na eraira nyoko boko tware go tere bitero nga eri jaka irwa igoro neji gari chomorero neji abarende njega guest ero na ibore tu na maruna are konyu amaruna aro twanyu paka marane gabutoire no mupira ngotarera anko ori orari bamura baminto babere bakwete na marua baitete amarua bairete mbera nanti ndiko soka gukwana. Get the point. Take a step forward. Gonta te korete ngora ya na se family yo mwaka Sakaria oraire. And I want to humbly start by saying, may the good Lord, the God of all comfort, Mungu wa neema, Mungu wa wema, neema yake iwatoshe mama pamoja na watoto wako wa kike na wa kiume, na pia emesebuko yao eyere bichokoro ne bichokororia. Asomiro mugano Sakaria era no monto manene na batu are kumumanya nincha tare ko nyorare ko bamoyo tamanya. Narori rebuna aboruwere bwa mogenda gendiri naende enseje tomenye tera abana banyasaye ontaite gotebanga makweri na maganga amakweri na barogetwa maganga kurukare erieto buganga no obokora iga omonto kwecheba nigo se gento gegwecheba niga ogecheba nigo ngakiboneke gusini tebe baigu babona ogwecheba no gwecheba ni bona ndi mbate jetari ikia monya konte binga ngonchore ndaba ise ko ba siri yani egento gegweta igo ngora ngoro kwebacha igo mwanyora eke gosomonto kona ko oino muganga bebisa iga mwanyora eke na kyo mugusi atebere tengo ise konyoro monte nseyo ikerere nibo ya bande anyerusi esanya nyora anye ikika igare koro kumo nibi orengaki umuganga umugusi akarete kebunge iki akabeka saba gusi ya saririe nse umwana akoli kubona munabona county yaita kwanyoro mugako maneno ko matebinga ya matukare ngo kamanyeto kara sabo raro buno komenya amoni ibiki otari muganga basi igo sariri omwana onyo mwana ko igweke gusiyekyo igo sarekire bono na abanga no mo MCA oire chibesa chiepara buneye tago chikia paka chitonyerange kyogoro na egwa mario ganya gitatago iki ikiagero monibi gako baki gako muganga
na makweri abeira maganga gochoba buninga kiye tigamba tebi ntubono buna bakoreri banyasaye igo togo sinywe kitogota ya bantu baito ekiagere birere bitwetana ino gwetana noko nene ebirero amakweri airira abantu baito buna bono asengo ngiboire abantu bakweto batano ero baberengo chibarense batatu batigare nande na iguro muswati onde na ero soge to rwete seitabu akagenda ande konyatarato ang'ombe nganere bwengenteire asa bwoye akatama gaja seito gaja sinyanire no musacha bono gaja akabuka ngatigaira ne bwoye tinkumanye gento mugago yacheta kamumonyerera kugamo monyerere tebul usa to konyet akebeke ngori bono kure na atigiro kobekwe mojeri enseye nembe abana banyasaye kuishi kwako hapa duniani na kwangu hasa wakati kama huu Biblia gotayanga renda buyamu na mugo tara tari buna abantu barengaki batari no bongaini korende buna abantu bare no bongaini yamanya gotebanga naende bonno rende ngaki yao ekiagera amatukaya ngakiare minto namabe aba ebeso isano 15 na begoteba mukiukomboa wakati kwa sababu zamani hizi ni za uofu. Ninapowashukuru kwa kuja kuomboleza na familia, ninaomba kabla siku yako ifike na yangu pia abana banyasaye tukiandaye naende kende kurang igobono ngotanda sande ngbatabike bungeke mangende egento kende nkumeti njetinkumanya inumna mugakeroji ense gegende takosareka buna chikanisa chigende takosuka gocha nyomba ekena gosoborimu yani chikanisa chiarenge are ngairero chire they are right here. Lakini if you evaluate and compare, you do again to get your value by school and compare and contrast between those days and today, and send the mbono. Enga kiyesa arengo mo pastor yo mo wekense. Akarosia barisi 12 akabarokaki. Abatomwa. Enchirigo yarande tense buno morero woka lakini rere tore maaba pastor mwaro bana batena abarisi barabuto kubara. There were only a few Christians then during the first century Christians. We call it the Middle Ages or the early church. There were only a few Christians. Lakini enchiri ya bwate ku Jerusalemu mpaka Boyahudi mpaka Macedonia mpaka wapi mpaka Africa mpaka India mpaka aboro kikuba during the dispersion dirio goitu gwachete igoba atametekero umuntu agokieta ya sata metegochi lakini bontu wabekera abantu amaboka abange pastor abange barodeindi abajisi abange barodeindi lakini bono komenya waito has become so reckless okoragera waito kwabeiro kobe ogo kwana waito imekuwa mbaya, matendo yetu yamekuwa mabaya, giza linaonekana limetanda kuliko enzi zile. Ekeraba Kristo bare millions. You know, when I was making statistics, it is said we have about 20 billion baptized Christians in the entire world. And if you could understand what 20 billion mean, you could be amazed. Ono maobekara arana banyora igonta gete ko barandia ebungo bibere bira ebunge getangani mogon somera egera tote ibaba engora ya ito na abana bo mugaka batigaire kora kini moko nyora Peter omanyene getieke musikat bomotebinga tara keretere chieri gaki tinkomanya birengera jabwate gosebano gaki ense ya erire ngaki moroje getieke kere K. This is amazing. Ebiti ya erire
iro kabono beke igwa gache gabuna orete biyo gabuna biringa roche kuchimoina ryo simekera ondi go kombo igukere wiki kyara abantu no kuruta jinta cyo kuruta guoka bari kai kwai timadi sono karo satia kama buo na jaka karo sieke tio mongino kombonya ne yake karo ngapata ine kya matanga ayango igo jakire wano kombonya ngomondo yo sarikire ngomata ikende yo sina bakera abo mongino ngaya tiga tora asumeke bituma ngomata yaya montara tenge ala totanirende no ninje ganda ko taninga yorara ngeria bagani basaransa ngaye kina kyobwata ngamuboli nkyota getentware balinde lyonse ense ya sarekire igoko tore moyo tigatokora maya yani umuntu akoro bochinga jibu buno oli mubwata bochingo bo gwakora ramamansi ebiboke ebintu abiri bya tata bare konyora ngururoje ne bibuyu ande nga kaisia kana gachibu ya tereka emergency nkwanga amaja rusuku ko bakabi kujinse ka tibu emetemo gongo baka na koraiga na tebunga na ndeira na roje 10 times go kumuransa umanya korira nyoka amaje kingo ikana anka na umongi na nero ngene keburugo ngaikerege sikwarenge nchebono ntu agambete na tata bogambyo na ende bantu barenge karenjerare ko bagambera taje abono lakini ekina manyire umugako yo kabwate nkore ngiyero yo gokonya abantu nabwato hoteli eri akare bare gutinda cyo megati na magoro barosi megati yabwate industry ya jatara reta sansure ya jete na eri otisinero twakarire nero bwate pekeri igare nda chintakana tugakina buna aburira abantu bakamenya seita abange tuamanyete buna bamura baminto mbono tugona kumanyanga boiri ntu akoretegi ntu abwate igare gotener na babwate ndemerenene bo mwagire seita bone mumuno boiga mugako oyo kochimoino gatatu ekyara jili bare gwe atera kare akareta abantu kurukoricho akana kobeka nga ndendere kururogoro kabeka na kurumate abantu bonse bamburire bakabona otorege 5 nyime. But we are not complaining. We thank God. Abantu banga abuna ubatorendire batorerete paka tugacha kuikira igabuna tokorete gentoki ingonye nyasao goseseniri buna bona bana banyasao tigamba bori ntu akine ngaki eretinya bawo yare kubuga yoke kenyoro na ende mbake baye bwate ende ndokora kwana sira sopendwa aya kurukwa bwate eretinya bawo tugacha tukagore retio kaseti gotata na bwate kya machira ebinte ebigobegete borere nyaro obegete borere nyaro paka bono twarure chiretio twachire bono chi TV no amatera goteru to yaroche ngakaretia ko agakoro toko aya no muboraka nera igwa matangazo yegesagaki nchobegete nyara kareti ka 19 ka chini ka okoro omuntu abekira ntukaga no morosi ebireti nyumba omuntu akogore birogo kurumwa jagete kogore bibye byarenge bininda na bitwikira ne gisturu kitebo cyamucya kwarurororo nyasaho kokonyire neso baseti ugo isaransa ingine binindo gachirete joga jirete bininda aka eforo seti otako bwate bindo rangeja bangine kenyoronga ondo tagete gento muneke tigacha bwone korama yakure moya bana banyasaye chianga chago keire tige kuna gutumba nyobo seko chiko samba ange yugo samba omuntu narora inyora chiroboko ninje nabatebi kyara nkorande bina abantu bakora ebikoro tobekera nti baba obogimo no bwegera no bakora mugako minto obogimo no bwegera ndo boswaeri monno nabatenga no boganga ngonye nyasawo gosiseniri na inja bakristo bane no nkora ansa iga nchibwone morore mokonyora kende kerororo oya no nyene mesibune nsumegete nchu mokogora lero ese narorera ngense yakure okonyora umongi na bolie mata mwe principle ekoni emesi na abukato mwari mwo bwata ne plastic yoko ire chiro kona yaba boraka
kia opa kansa insawe bunari chara ngoko bacha ikire bibiti igoti niko tebanga besa tego kobora egerera oboriku bwao asokorwe binte bike bikasa abantu bande munande igomanya tabante njera nere ba expected timenye. There is a way in which people expect me to live a higher standard than the rest. Egere kartogo changira bana ngagende skuru bate banga baminta masomo ngakiare namaya komwa ataka 500 na kugwaso kikwanya baraka mo gwata ko mungina ka 200 so mugako ndo seino matebi ngo mwaka genda higo tia ko matebi ngagenda oligie change gwashara nsarige na para kumuganya no musara ngochore bishop na gokogonyo mungina bukato ivere 40 kwa matenga nge change ya 10 ya yo buno bochabu buramu matebi ngo mungina nyasago sene na ndo choine ke chinde to chitoko goli mambi ikomiyo ine eragenda igatebenga nanyoro umwana omuya onge miyo ntigera 40 ngakyo kore ngyo mungino yako enda bo yakore onyoka re kuminyoka botukara nyaro bako nge iragwe kehombe ngakera tebe igago teba ngoyere arusi inche mora ire omwana nero kongebesa osebono anti sano manyete bwone banyina basiriki bana egati jakekere bwone sikaria ekebwene koburugeru 30 go 70 ekiagero monta go jiko kunama oikire omoeri obone mubwa bono mwe botakora tiki lakini omonto ga chiroro gaki otugamira ororo mukungu osomo subati ogokikogorere byana byaya bitarakine byo ntweka bya byoki kaki kombwate noti ya 200 na ndene chenchi ngomulike ta kogoro motori ranyore ne yogo sera gaki enyanya rero 20 nkibona bagaka bamwabere kabire abangi na abamwe sogata chimagi sinande muntu mutakata yo buya abantu rero babere NECHIBESA ekiagara chikwaye chinda babori eyuni emobegeta irenge kogoro tarieri buko chimoino na 500 lakini abukato mwapinga paka shilingi 3 bake ngundo kwaona engana yende you must wait until you become so rich materially then you give. Each one of us has got something that you can bless your brother. Talasi moga nyaba kote nenke ngomanyi buneta chire kenyoro manya gokonya kero muntu na bwate gentara akoreki ara konyo yo mwabu unabona atebire kinsumegete mesi gasumeka na abukato gasumeka na ki ekera abantu baguja na ababu nabona nje no mutuki bwechinga ko machora you have been to my house amagena gosa nabona nabo baisa bakarabire bare go sangereje getigo re cyarero chinji zamanye segezera kere bona bago sangereje chikireti ibere lituko ndawo mongi na magena atana jakarangira bachokoro baye igongo chigokwa abarigena ne katati lakini nchota getumongi no yasabere ekerago chikobeka marwa yense honestly nchota getangi nyorere asama sabaye orabere kanisa lakini chisiringi komyo mongi no ndago kabesa tinkwana kwebo muri kirete getabu nje kanisa yego konyete bachika bantu barabanda be asense abono tibaye nena obone no bwagerera abantu abange batayigo ikereka abagaka bare kanisa lakini nebi yonwe bibe biratuo mu pastor goko enda chi church board yenda ngora abagaka bamatukaya abagaka babaminta batata na bamura baminto tiniero tindage tuko chachi one nyasaye goramenyete nero rache kugambia bagimana abakure lakini ebintu bigokoreke kanisa imenenje no mubasta ebigo ntebinge mu abatise tu ababese ndu kabisa ngacho monta ukwana muna nchoka na ende karo mwaka bwe kanisa. How can you speak as a peace? Yani
Orakwana sejo ya bantu bako igubu yaiga bantu mbako gosika buno murisi gosomo basta. Nkyo kobereke onwe kanisa gokore bichieno gokore bikori yani uganyete ngatokobori. Injetini gonya gokoroga. Buna bona abantu basarira ikinyuomo. Abantu basarira ikinyuomo ngabanyeta abapasta bababori nkanke kogokora. Umuntu abwate mesendo na abantu onyoranga negetabu eke babugoretike mwamu gochie kanisa. Abantu abaliana ni marimo bagosukia ababuraka y'abantu kintakana umuntu amenye tobugimo bubi lakini tiango tebinga nimbisangere byonsi Biblia gotabase Matayo. What will it profit a man if you get the whole world and eventually you lose your own soul? Ningigera wenero muntu oye wensengi mebe yao wosiki moyo bana banyasaye. The one and the only message that I have for you and me this afternoon, in Keringa, God has spared your life to be here on earth for a purpose, for a reason. Bona tigamba choko bo Kristo botanga ni obuya kara akora na mukao anye more babere kara anja mukao no nyeta igwanche kana nyo bwate bibiri iri mukao mondo ko bojara ngaka kyora ancho mondo aye Yesu gatwanje takara to igwanche abakungu to bwate taja malaika lakini toko na koremerera na kona gosenda na gosetwara na Yesu mosende nande mataiko mwana monyarebe to baisa go sirio kwege na ande gatia kage chigwa ya no manyete buno gokora bunereti yawo kwenye control nenop manyaso komina ira neryo giri ayense na yere mere yo muga komino tari asebibe asamangana ya makama ke yobogima kibesa nabo kirabura asemechi yeito kore ndonye to iwana ine nande twancha ine mbuya konchinya niko bwe binorwe negisegi kinyinga asomochi chikanisa cheito ime. It doesn't matter kanisa kyokogenda. Nabe konyale kana goro mo SDA, nabora nyore goro mo Sumbinono, nabora nyore goro mo Pentecosto, nabora nyore goro mo Recho Maria, abantu ababonsi aye nabo abanakarandiri. Ekengi magokora. Aetata ye omenyetenga nabo saitani arago tumie onyore kebungo ke utumo mondo. Ka barwaire batigere nsabo na barwanera baitane. Mbabori ngana bamwasarekeraga esemisagati. Batigera aye barago ite bosa. Oyo kubugoria tatomo katumanye to muntu ngo cyara matanga mbeki nara yo mweri aya. Naro karaba abon kara naro ka gendo bano ngakere kwandora ira mabera. Nabaro rirenge njera nkwera ngokora nintaka maje. Obo Kristo buya no bwo mongina agatebanga no nyense yakongire umugako mintera no mu Kristo. Umongino mintoro mu Kristo. Korero umongino amaya. Okubeka kaango umongina tiga korero umugakero nginya mupira gaki. Lakini aya go bwate kyango bo chenchi gatatu go chebyombe. Komwaseka. Moro chaba kaka bamenya to na maoji. Lakini go chikojira nimokae kwa bwane mata mwe basomye skuru geto sene secondary. Apana. Bachike bakora maya somwano abana baito. Those who are younger, respect your fathers. Ngora boja basaye. Do you want to be respected when you become old? Bantebi, yes. Na batebi, respect the old. Do you want to be respected when you become big in terms of rank? Bateba, yes. Na batebi, naye sikaba nene benseye. Omuntu kairwe amasikaninga no mugambi. Omo chibu, omo sabu chibu, omo tureti, omo basta. Tairasi momo tukamerense. Mo amasikani yangu. Aye. Give him or her due respect. Mo amasikani kunoraga nayo siku. Koba minto montonare na yaro gotakasi kwe. Igona intu tuecheki njera to komenya menyo bugima. Umugaka buno yo timokira na masikani yaye.
aye yare ko banaye kware korara rero gosenje ngaki go sabantu bare go chebirero byane bare goteba ebibungo mbuye to ko bicaranye boni basomere ibungo 40 that is why nganje ko randike bunga ekam naende nkere soru gane point enda mwamwe nyinge yasoire mechi yaito abana abamo bagasangire bikoroto emyaka bune ya 80 81 82 83 myaka ye jiperi bottom nechi notice star aba mura bare gusanga bali mu akinete myaka eyo kubago tenga nabateke nanda nyamachira ngyange sei umuntu are gote niye koroto igeke keje platform kago kora ye erongi egwete erengi mekabiri abaiseke bako na kumwetana no gwetana na guoka emegati yare rera abana abamo buna abana bo monginoyo omosu I'm not so I don't know them okonyora abana bawo tigantumia abana bamura babere mukamu muromo nene aise konyore sati yaye murumu abo chirere sabari eine sababu atakurugera nyombamo abana abuo baegerigu ekegusibu nakere obwanchani igobo bwete chinibo chinyinge abana banyasaye na tutagende megane menge igona tebanga kabenseye amatuka make lakini live profitably before God and before other people menye nseyo bugimo bwenge na kieke bungo kego tebera kyo goteranga bogima buya wenge buna vitori kowa buna vigara vyomo obe ange matukonko erare na babe batu mavera ko erare obe ange obe ange obe ange obe ange obe ange Yesu gakurangeria obe ange obe ange gesirina gesiekwe vire robiao bosao be ange kabe ange ebintu byenseje ne byango tosukibira sinini lakini ko kwanyorire geke sanga no muamate umwako yoga kwete seito iga chandeka abana babono bune banyomete bamete gitown agachandeka alikeru muri kwonde umuibere ndagera ku nyomboira umuibere bakabayira bako umuitoborere umwako yo chandekire myaka gwetani 25 amenyete piro mukungu nanu umwako bwa masikani amatuka mange gare korwara ntomenyeta abapasa gwetani batatasende igare kotebanga genda mundangireja abapasa bari ikiarere no mupasta na inuka ramanyaiga amangana amona gwete mechinga visitation no gusabira abantu abarwaire batagete tere mwamanya ko basabira mu babwate to mutumo ko banyagari bokongu gachimotige kyaitata omuntu gabwate umutu ko mwati asibete geranga chibu nganaye kwamanya gojanga papa katika jina la Yesu papa kwamanya ko mutigo umutu ko mukora na wanyane ntetere mubwati mwakora gentoki mwako yagara kwete ekiagara gare kogwa bunarima akugunseiga webukira obe abantu banga kujiko musibi twa moimo kitwa moira nyagitali twa musibi twarangereje abana baye baje ande bakabara matukabere bachire abana nabwata abantu abanene bakuruku bana bamura bamwabo igona haro chebu nakweteiga ande nyomba kwere takora busudia gakansega gago omoisho yo makabeka 250,000 esim contribution yaye mumuroka mwabakabeka 175 ayi ngagenda ngabwata likono ngabata ingobo chinga igo mwachanga moche koli naende umugako yo takoli siringi yechibesechi where were you when he needed you most njira montiga chinyanga uchiri ningi lakini monyegerera karonde buya buna bono nkora ndi ngokora
ondo bwo yere nsao yegete jinagu oseri sosa ingetio ntabingo mu basta ragero ikerebu tiga konga nyanga nchene ronde mekaire mekati myonga na yonde terete ebi bwato nkojira hii nechikangu muna mabere ngaibi gwetera omonta kera bwato batabano ndeta yo kumubori ngangi weto koraki omurana no nyigwete injeti nyora bantu bakombekera suti ntabe gete kondense nona bana nko batabinga mwaro le buna mogota sabora inche na nyoko ngonya nyasao gotokonya tokomenya bakatoba abagotu na ende moko mini moto siereri bana tingwa kasimigo chasimore. I will not beg. I will not beg you. I will not. My own son or daughter inchake gwake siminga ninga na chandekire nyasaye ndu ngosa bango monene ndu siense ya matukana erire ndu si obune jate betenga take my life chimbere chindore go se chigo chako bogo muberone chigende ko gache moja ye nene obo kumanta akabire njara yangitire bamanya koreta outside catering go sinisa to koro kya basani bae bonga mbande ndete uo uswahili nenda muache abanya komoke bachandegete emamenyete buyano mwako abaisomoke mbabwati none goti kene nke kwa na okora nyoko manyene gachandegete igoko ganyorwara kwa manya gukikomarora okwanyome tomo chibuna bona tato minto gamenyete molo na mama makobyara tata byara yani having a drive for just a day kogenda kubarora obateringa gaki mwanki inere moise ko inongo na kondugera hari ko bare buya anya bako nywa sota okoreki anya bako lya gandaka bakana kengori oyo koria omoiso nda Teresa ninga mo akwere ekiano mukani ero moiso ngogenda ara koreki anyorari aba bishop gombo bengoteba bono tigo mugaka bakengare mukore oborange tine chingundi akwebisi kwa manya korobeja bantera ini kuchiroche kobatisa majora anse inore tebya bantu nga korobo gima korobo Kristo bwengeiga lakini bore quality amen yako na kamenye kanise miaka 40 kuna gotatebinga incho moriso mutanganiga togo koreraki totebi gwetera makora onga no moriso mutangani 40 years kwa bero morisi ngi wakorire. What have you done? We cannot respect your age if you do not do actions which are equivalent to your age. No nyanya saya gawo chiko chache bantu baye according to the rank of the right they received. Onye kwa iru borabu obonge no boli kwa maswali anga matambe. Faina je familia. Kuna atebire nga murende nyoko na ende nyoko no yo mumubwate. Nyoko no yo buna bono nimbwate ge osiki tumbe ndige tamase mamo minto no bolwe nyama ge korukwa masemono. Every week twice epigipigi ya kumoirera ekia najiri kumukani nga mamo tako iregende atebinga ki nero ya itete iso basi moligere ninga ki omongino rani nta getantu ere mate makai gachiere onyo wontanganira osenje kumutanganira mobori nga kiota gete nganje nchechi nyeni kyansinyire igo inki agosaba ama sebono nansinya ingonya toko gure suti ya 10,000 pamintu ama se ne mo 900 epigipigi yo mongina nyaganya geso nabo ya moirera ne chinyanya no echa kongire isato omitera imecharo sia chali barabarani omongino ngusomo sori ogendo rara igo igungambu yarara na rara akoraro gotoseseni haleluya ngatona konyuki suti ga neme ba yato sibete ga ba iboli bago kwenchara aye brora tebi provesa iga no arega buatira na intamanye tiko somo iboli naro buatira na iso na ende tiga kona gosegerera na baisi ba mino bari kei onya isore moyo gosenyoko oyo orabo ose iso moke tiga kona gosegerera ninga nyara bere ta komoa
renda nyoko goseiso asivu naye gweka igorete tiga kona kobabori mbona bona mamu minto kurwara sana injetini wakira bana ba minto nganju morora nyoko egento gyoka ngo batebi your mother is sick admitted at KERA umubwekano ina message yoka ndaba oyo gocha mbuya mono oyo otajeti shauri yake dituka ibore tunelia ya na injene lyango bono nare ko iburu akamo mbibere to tigarete neke nyora nare chikorangeri tokoro mochango torende mama akebesa kera nyengere nyakitanyero na banda boja basani lakini endagera uburangeti egetanda akanyumba akaya nganyokaku mumanye kwanza gukuroregeti chigwikisa to nganga mokoreta mataboli ne pick up ngamba no mutagete mobe kumubere asa mataboli menyoko konyoro gotererie sike wacha uswahili ingonya kubwate chinguru chokwa gachira iso usenyoko mwagachire kare moyo na agachira moswati omino nkarusio bono ne gworo nchagete kubeka round egere chingoko chiaye nchiko iru nabantu gusebono taminto talindo motenenku the rich men here lakini ebesa yao nyetumia sama ngana maya haleluya okay yange yanene manyete my brother sia banne ba kwete bons abana babo ina tigire tuore 9 months no mwari murero ochire naende gachagete basoma Mount Kenya sasoma he has finished masters nkingwe chanda erasima nkora mangana manene ne erasima ngagache chigoroba katogo konya abantu chigoroba ne chinyinge kwagachi onye bagwe konya banyore nunde orense mama konye naende bana abunje tingo bakira simini bakaneti tinimba kaneti ngasimiyane te gocha simore onye nko bakira nda bakire genteke yao tari enchara ninye narete ne ebiane bibeigo na binga narete oyo oranche kongange no moyo muya tari nayo mongi no be mabembe eko na gotebanga ko baragere linde ngayo no ko bagwasomi tiga ko somi abana no nyana baba amate umanye kwanza ko batebinga muri ko ngebesa yaya onye kware ko konya gugusabo egu eyine mesaada kware ko eyine jironi kwa kabaire but if you have assisted konya no moyo muya oyo ro muya na eraira nyoko boko egetabu gyoko mano kaisano na ibere eke mungo kia yani 13 soma eriyo yomo bwa bagakabalia agaonchoka akamboria abantu aboroje pastor bamwete cyanga cindabu barabumba rabi amaswali naberara who are they. The second question, where have they come from? Isara answer. Egetabu eke kiagachire asabaga kemerongebere na bane bare iguru. Tu arego tere bitero nga eri jaka irwa igoro. Nechigari chomorero nechi abarende njega kiestiero na ibore tu na maruna arekonyu. Amaruna aro tu anyupa kamarane gabutoire no mupira ngotarera. Anko ori orari. Bamuraba minto babere bakwete na marua baitete amarua bairete mbera nanti ndiko soka gukwana aya ya no manyete ngi chango chao chikwerete amarua onye moko nyoma maruaro ogo sabo kwenge nimba sabere lakini tingo na ko babwatere limono gonda basabera maya ko moko nyumu akora buya mweka buya oyo no mubastare yo mwegwete ntori buya gaki. Yes, he's a pastor. Na my brother aka kwa manyire ngojiro barandi kukura are mbuge makare. Intuna totaya ya tona go etense to kurandi bibungu byuka ninkibono. Yes. Abambarabi. Naende ngayibarure. Aba bakuburia geko bangu mugako yo moba bagakabaria oyo moneria oyonde nenoko. Abande baba beresa tigorabu mbaji babugete amona Yesu akarabugete chimbera nche igogeta abantu gete bakaboka babo Musa babo Daudi abagaka bakoro 24 na ubakoro kuwazee wa imani katika maandiko matakatifu abagaka abana uba imugete oyo maka boringa
abambarabi naende ngai barure okoirane gukabwati kamotebia omoneno naye numanyete buya aba efamily yo mwaka Sakaria na abande banyolile mechando buna intwe na abarura sense ye mechando emenene tari emeke basibiri chianga chiabo bachikorire chindabu tari ase sabuni ekoro kwerio wameziosha au wameyaosha mavazi yao kwa sabuni moja na maji inaitwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Abana banyasaye, I know for now you are mourning. I know there are many questions that linger in your mind. I know you are justified to ask all those questions. Why did you let our father to sleep? Why at this time? Insa chinda abana bana likonya banyorire no nyengento bare ko mwako oyo abeke mono. Naende tigango tebi umusongo gakwana telingana kuja Yesu na Masihi mkombozi wa ulimwengu ataita na wote walioka kwenye makaburi. Yohana anasema watatwaliwa kufumba na kufumbua. Tutaenda safari ya siku 6 na siku ya 7 tutapumzika mbinguni. Amina. Na kugo sabakwa na senke na saba limwacha rendo kwege na tini ende yonsiore toba isa kweroranga ya nenga igogochia etini engia netini ya Yesu Kristo aseretari ya Yesu ya romabori chama ninge ngesani ngekeruke kia kama eka onongo sabande ense yenere goika kwarora abantu bakonyegere njeregete ororanga abana ubono bari korete ngaki bono baba bono iga bono bagonsarekera ayonya kubwata kende gake nate bangareta na ende yinere njerengiya una bono nkorarengera linga bona bono iga ndabutokera iga bono mulipara abana bane binde mbire skuru ngugaki urabirorera mabera gusenya sai abantu babono bagotenga ngumwana nchikorenda oiro bombisi na endo tiyo yu mwana bakoba limaya yemima bekebesa koboko na achakire gusangiria mariga kyagembu yare basi bosabande. Get the point. Take a step forward.